Basi abagusiba minto lero nigonde nsemo ya Bogetutu ensemo ya Maran Kiareni kubwati saniri ya Kennedy Nyanchwania omochokoro ogechure bas sanere Kennedy Nyanchwania muchukuru gechure kurwa kereni marani gitutu wesidi wabo Biransio wanure ngomoronge Kennedy banagaya gajarenge gasinchira kayira chibisiri ange bono na kiricho chano bonukaba kera mangana wikanga nabongo nusi yule kisedi kwata chano bonukaba kereri poche wikanga nabongo nusi yule kisedi kwata Tulisonya kambo moyo na chal sokeri moyo kumnyasio amo na chal chope onserio una onyayiguba Kenini garenge kalani ya tulexi abo Nairobi sobisi yagusi akarwa Nairobi ucha ncherenka soeru chinde ucha ninga wikache bisiri kanyore galiegwete Baikaba konye, batu baringi gariyo kabwatwa no molero, gariyo bonere kaya Samba Kennedy, wana gasire lago kabwatwa molero, gariyo bonere kaya Samba Kennedy, wana gasire lago Karibu nyangara na osoro nyangau, omoibori, onibwete Chano bonukaba kereri pote wikanga konye taranyo mai nyumba bonera gachire rinde bona bange una kore ntomurugi mumuro mwabo muigwa karere za karera amona William soro boigo na gechure na ebanisi onsi bono bakarera swati bamwabo mura munyangi na bina tebe ko mwabo keni bakarera no moyo banyane gari bakarera Kennedy unaya besi urige tere Kennedy abasani baye unamika maranga amono yagi bita bwana liwensi abasani baye unapika maranga amono yagi bita bwana liwensi Amona Johnson na ye Koran ombozo mulitunya Yasho geto tende amona William Kangwa na Rama Sinta Joni na demo mole kankeroka amona ndugu yangu Joshua Chweyo Utara na dagira nyangena babu toka Imani Music Store gwe kisi Tebirigo Road asisani kitu chuko toka chanya kenwe kerage Nyangwa ya kurwe susunere nyaribari amona aro ningare mokwa ya ibasa tinga Kalera umwana wa yongo kumya amona boy bonomo na makoyo ye ba menyete ko mabanje ine sana Samuel Mageto Bakaria Samuel yambane maraga bagwagwa amona Simeon Machira ya misiani boy bonomo subati ige gari negarete kuya basi eroli yabona genda takoji lakini jibasi yone treni rikano na jiwe chindi cha kurwanje treni kando lakini tukia sabisa to modoro yo ekanda
Ekanta. Esigara libaro tute. Oyo rutite sigara ni tamanyete. Tamanyete. Tamati onyote kumanya leita. Oika twatende ruotie garanse kerogeke eke gusina ndo mukonda gita igote. Ora gero igota. Yali tu abatenete. Ono na odo tengo monto ya igote. Eruotie igote. Bono igali sinere rende no anya sa muiri nere. Na no monto lengo masemi. Lakini leo no monto lende dia oisaine. Na isaine no mirimo ya na isaine konyakora. Igo yo tamete bia omorre bicha ya na bokora mnagete eka kenyosi twa korokege kororikare erori na gita agite mutu renge no manene rambuge to mutwe agwa to mutu manene biga na barenge o mumwamu biga basi abagetutu lero nonde seino nigonde nsemo ya marani kiareni ngobwati story ya Kennedy Nyanchwania omuro mwa Biransio omumuro telire na choni Ariisi Osababu ugakorire na gusidulex chinga kichiria basi lakini pati mbaya akanyora achali basi lero notole sobo tutaite kuisaransa na Biransio omumuro mwabo atotebye story basi wacha niwapatie kionjo tu. Mano muy metida mote Kennedy Kennedy maya Unto roge chule Urwa Kennedy Para ni tutu wesli Wabo Biransio Wabure ngomoroge Kennedy banagaya Kanya rengi kasinjira Kajira chudisi Ange bono na kericho Chano bonukaba Kera mangana wikanga Kalo bonusi Yule kisya ni kwata Chano bonukaba Kennedy bote wikanga Awayono musi Yule kisya ni kwata Kristo nyakambo moyo na chansi okeri Moyo kumnyasyo Amo na chansi tope onserio Muna unyayuba Kenini garenge karanya tulexi Basi tigatora tenenera vuo Biransio Yamano naye mumuru mwabo Kennedy Nyanchwania ninjo yo mwabo basi twakoigura se myaka menge lakini rero etwa mwato kori gitokonyore erinde tukumanya mono na kubwa mono tumanye mumuru mino Kennedy Nyanchwania karibu sana basi karibu asante sana Biransio yes kamera yako nili taitorigeri umugusi taitomote Biransio ningo karibu bagani bane mbiyamano no mosene toito mwachire abande barure kurwe county ya Nyamira na Kisii mwantarire gabwone mwachire kumanya mugano gwendugu yane Kennedy Nyanchwania karibu sana bagani bane asante sana Biransio yes esania ya Kennedy Nyanchwania it has been there for almost 30 years now. Ekotera. Intunere tokineti. Tuanyanjete. Buna kurcha choni Ariisi Osababu. Anyasogeti. Okoba yaringe sanyengea. Ire ya mayanda. Ekweresa nga ki omumuroyo kurugu Kennedy. Asirete asachari ya para. Na hande konyatara nyoma. Biransio. Take to tuerese igoro ya mumuro mino Kennedy Nyanchwania. Biamono. Kennedy Nyanchwania no mwana minto mumuro minto. Ya kondu nyuma eli ya kabere. Mumuro mnenaro njino yo kabere. Bono Kennedy ya gakorire gasina gusi direct to akorire pamoja. Tu akamenyero mujio na Nairobi. Omontera bakwale. No njina agakorire na Ariisi lakini nakagendirio munyene egasi ninjira ka nakabona ni spare part naka tu akakonyanire no mungwano kurukumairura ona Kennedy ari ngo Ariisi ekarani ya gusi direct bona rinde umugana oye igore gochakirega muno kubwatia yarwete na Nairobi ya renge 1992 I think yo mutienyi onane
Agatirimbo kantu abati pasi kya koru Mombasa. Kya eta Nairobi sasa ya utuko. Akarina. Chiyako chikuru Mombasa? Chito kya koru Mombasa kya eta obisi Nairobi. Kya cha gusi. Ngaki chagete ire Nakuru. Kya ngaki Nakuru kya goeta. Tai bona kya goeta Nairobi. Asirende. Ega ikamuna baigete bagatirimbo koru buya. Kale pasi ime. Kale pasi ime ito ya rure Mombasa. Bono ekera baika CFC county ya Kericho. Bakanyore gari egwete. Enke. Trailer ya gwete. Ensemo. Mafuta na isegete nsali sana. Bono ekera baiko obvia kawaida gari kumwaikire mwanya se accident yere mugotenena. Epasi itega trendi wensemo bagaika bakanda kurigereria. Amafuta konya itekire. Erori erie trailer eria abantu mbarenge ime. Ya gwete karara. Ekarorio amagoro yo bogeke karara iga. Amaguta gaiteka aikire para. Bono mwana bakamatenga ayanayo mugusuri naria oigorera abantu bari omurangwa basoke kiarankorera barimi. Unfortunately ekante gaeta. Ekante ekera yaeta pasi erori yaringe kando ne pasi yetenete ni kando. Ekante gaeta kate. Ekante gaeta. Ekante ri muntu kunyaringe sigara karute pisi ye sigara. Diriaruta omuriro gatubukiro. Abantu bono kero muntu muguni ponye. Kero muntu ngotamaru je sigari. Bakagende distance bate konyuranga Kennedy daligari yine. Naende bakairana. Bagaji kumuri. Ige gari negarete kujya. Pasi erori bona negarete kujya. Lakini chipasi yone treni rikano na chide cha kurwanje treni kando. Lakini tukia sabisa to mororo yo ekanta. Ekanta. Esigari libaro tete. Oyo rutete sigara ni tamanyete. Tamanyete. Tamanyete onyote komanya leita. Lakini tamanyete. Igaro tete kawaida muno gotukutege. Asirende. Umurori kawo bakajia. Nje bono nje pa ta mungu siyana arenge na tanganete era gatirimbo kwa butuko nje gatirimbo kwa mugaso. Naende ngatira tukaeta abijebisiri nkagenda Nairobi. Ayo tamanyete buna kende nanje. Ayo manyete. Na dirikali na simi gitarenge nini. Nje bono ko Nairobi abatakiri bana bamanya ko mbolinga Kennedy najiteka. Ngo bakani ya tajitika. Ani abatakiri baroka bamanyire nga Kennedy otokire libo tukabasigari bamanya walire. Kiaro muroyi aminyogete distance muna agagotoke mete mwana itikotoka mambi mugaso. Akamenya ko muro musambete agacyaka umumaiga. Akayire bayeta around y'abantu 7. Tali yarabweka. Lakini abawo se rakimbuwe pasi yeto Kennedy bweko yete. Kennedy bweko yete. Pasi rende nkaruna je Nairobi ngo kakericho ngana rende kena ngikana moja linga na ero. Bwana rende kurwa utokara preparation ni company ngakoni. Uliweza kumtambua ngwa mtambua tena no Kennedy. Taye iko taye. Yete kuikira kuchigatia nda gatigara magora. Ngorokie Kennedy abugate tukia cia korama bero buna ekari ni amagute yete gaiga ya gure abantu mbaleme ntagitemba konye bicha ya hatari ya mafuta bono pero je bono kwa muriro toroka lakini hende bona abwate ke yani enkolinga tia tokonya abantu akia kawaida abantu bepara gotuanya rofo no aje bono muntu bepara kunanya ode gari egwete kuika tutenene torrenga mbokonyi kyuranya ale koru bona bwo bale koru emyaka erenga abwate. I think by that time we got from 1968 mpaka 1992. Calculation yango engage. That's almost awa hesabu 24 years. Yeah, 24 years. 24 years. Yeah. 1992 minus 1960 that's 24 years. 24 years. Ndo nyinde kichana kake kialinga sana. Omo renge ande ko ria agajire nyumba ya etwa iteko nyetagora. Ria agajire bona abangete actually mune ria ari gocha numuswati akikori yorenge musoja. Omusani oyo ateko na chikuoi. Ria ategete kunyoma. That's what roje ni na bono ekera yabe kabire ile tukakora tukamwani tukakora. Ariisi ne rafiki yano renge sana. Na agajire na Nairobi twa murini gigari. Tojo twakora mangana kene twamwani twakori. Ngada kai intete bono. Injina ruete jibese Ariisi akamutera na kwa eta Ariisi umugano kina eto Ariisi umugano kamweresa tukaiguana nkamwajiri winyana 800 akarosire ndesani ono muna Ariisi yo chamutete ngakonyo nyomba agajire ara bangite koje kunyoma ekiripe ngero iyo lendo
kere sani ya choni Ariisi sobo kwenye tegera kirandons kere gotera ebeninga ebenguru ase radio ana abantu bagweta. What comes to your mind? Inki gocha seberengere byao kere ko igure sani. One sani na bigote yangi nyuri obuguma bwa Kennedy. Lakini ne wono kwaranga inyasawo bangete. Ande mibanga nyasawo na turega twensi kero mutana bateri tukuliaye. Bono nere tukuliaye tawatali ayigete. Lakini ndega bwata majanda ali gutikokonya. Kone party mbaya kaba muna yabete. Muntu liko pure munyasaye. Ya nyasaye taliko kurusi kumagosa. Nyasaye kanchire ngomuntu no yo no akomuira. Lakini ngo tunyulire ne bwata basemi obonge. Bono njingo tebanga nyasawo mo bangire takamuira. Company ya Gusidulex yarenge ya bichanga ya yobeshwa ya Gusidulex ya abamura banyandikisi ono muno oyo tutenete na Nairobi aliko akuru kusamsoni anyandikisi abande mbaro ya beshi mwana asira aya abande mbaro rock chief Kennedy Kiribati abona babalinga batakiri baito ono bona Ariisi muna kalinde chipasi kitu mateguri Gusidulex na kiange chioka na Kiss Express Kiss Express kialinga mura bichanga ya beshi bichanga aya chini chikana ngo changara bona Ariisi tu amaitu mniruti yabogiranga na nini mwakara uchikara record ni mukumwira Nairobi tutu na ari gwakana ari bikaranse kirugia contact uika sapaka ruguru na hati contact chine jiro moyo bono no banyana bagumutambo batenga tu akairira Ariisi ruguru uika tu atende ruti karanse kirugeke ikegusina ndo contact ayigote orage roigota yari tu abatenirete bono na batenga monto yayigote eruti yigote bono Ariisi nere rende no nyasa muirire nere nena no monto lengo masemi semeti ebintu ebingaji sani yagete muna bona ikiri kingi yakobwechi waku bona nande gitaere bwansu paka emiaka egoje roje esani ya 27 years paka bona tukocha kunyibwati sai okoba ye message era se song nande style ya rekorosio musikio idea yo kumubeka Kennedy Nyanchwania murumi na se sani nkaya ruta seberengele byao ngikiagerete igona roche nga omwana opaka mubeke bigere no nyine sa abantu bagotegerera bate umuntu oyo na bwate kirenge kiyana mpaka esinya kiare kero umuntu ari otanga tigani nari ngore gali umuntu bari mari basoke igo tugotingo kujyo konyo rubugu muri wabantu yes kero wakonyo rubugu muri ogiteri esinya tinya okokorera bia tinya kwa okokorera bono ngake birengereri ebyo ekaranza ngarenga hapana bono ngori Ariisi eruti etokego chaiga amonterere inche mwato mogana ngayo mwere to mogano mwere Nairobi mwere Nairobi eso bisi tense moiga bane ya kabero omungina getorengo begetepa no to ikaransite nkamwera ukamote bigakolika sa ukona kolika ryo mate ba kolika botabu ukona kolika bono aba asinari bajite no na marieta baswati ba minto kiara baswati ba minto twarenga batano bono basirire babere etotigarite bane bono mpatere bonse bakendu ya no monene ne ukoigwo soro evanisi egechure nero mumuro gatatu bono ponsi ukamubangira kabanga bonse pie family itengima kero kwako no minto naba bona abasani babo mikamaranga no ale ane gokuyo tera mikamaranga no ale is your cousin no bona oyi no bakori mirimo twabegete oyo onde okoyagi arosirire bona rende na yabe sinto mwatorete ase sani yeito alabu naba komokoyo naro koruku Samuel mageto esani onyetegana boko moigo mbaro kene nego tenga ba menyetera kete bakarari gitandeke Nairobi ebinte byonse betokorete Nairobi ngaki yachite Nairobi ngorecord yachite osingo tara chisa ngocha renge record saa singine oija ichisukuri kiemesiki bagakire baumera nabana musiki abande lakini sana agakire Nairobi ngotara renge Nairobi sana agatarire bata ko record asirende ninkamanya ronka mwere sanga matenga nite tonkorere igana gante ine gasienge ukamwomugano ayo kagendo along ya tegeti sani kama nasoka njara betete lakini temenye timono igasoka bwana ndiko twabangire nere bona achikotero mugako minto Kennedy abe nari kurunse airore Kennedy nande mo tu wanda chikwirura Kennedy atero mugako minto na airore Kennedy kiaro mugako Kennedy asirete 92 no mwaka asire 94 mukataka muba combine ase sani yemo digere to ba sani yesoke bona what happened bona gaika
Ariisi agasomna ngono kurwara ari gocha akarabe ngakinera bete anyamo bali bara inyore na beta tekurabukia arwarite muna agende tabakamuna acha gusira 96 acha gusira 96 no ana abantu bali by that time na siregeti ikiagera abantu bali aterete bonse ngakiri yari ngekisumu mbaga chiro bachigochigo actually nje byekanta chiete ngagete mba chiete kisumu Didi asirete bona bare ko chigwende munanga kiesani mu aterete ngakwa maitali kerto bata KBC Kisumu yari ngiro kwa Kisumu ona kwanye binde mbiracha kere sani ya soka kere kwanye wete for the first day egotera tate byango naga ogete sana enje nkaigu ngabono mwana minto ndoje no nyosirete omanyekanira ense ange gusiye esbono yo bali bagate isani gusiyengi igolende naga ogete sana na sometimes yakonyuria mayanda ono lende na mubigito actually for the memory basi haba gusiba mino n'abateini gotole bogetutu ensemo ya marani kiaren sobo Kennedy Nyanchwania no ndira muromo abo kuruko Biransio nere orete tumuganasi choni Ariisi Osababu basi esani nereye abaminto esani ya mayenda sana Kabana Nairobi ucha nchiranka soyeru tiende ucha nunyaka wikache bisi kanyore ganyebwete ya mabuda yali kaba konye bantu baringe gariyo kabwa no moleo gariyo bonere kaya samba Kennedy ona gasirera go kabwa no moleo gariyo bonere kaya samba Kennedy ona gasirera go karibu nyangara na osoro nyangau umoibori onwetu Janovo nukaba keriri pute wikanga konye taranyo mai nyumba bonera gachire indebo nabange kunda kole ntumurugi mumuro mwabo muibwa karere zakarera amona William soro boigo na gechure na ebanisi onsi bono bakarera swati bamwabo mura munyangi na bina tebe ko mwabo keni bakarera na moyo banyani gari bakarera Kennedy unaya besi urige tere Kennedy abasani baye unami kamaranga uyu musanye bakarera ita bwana libesi bakani baye unabi kamaranga amonu yagi ita bwana libesi amona William Kangwa na Rama Sinda Joni na demo mole kankeroka amona ndugu yangu Joshua Chwe Utara Adagi asinya yange na bago toka imani music store gwe kisi Tebri Road asisani kitu chuko toka chanya kenwe kerage Mwanga nyamwa yangu rugo susunere nyaribari amona aro ni ndare mokwa ya ibasa tinga Iru Nawaga kita kwa Stanya moita kalera umwana yo kumia amona boy bono namokonya waje bamenyete ko babaje ine sana sangwe mageto bakarira ina ba oh sangwe nyamane maraga bagwagwa amona simi umachira ya misiani boy bono musubati marisera mura gobashi
Basi karibu asepenje. Biransio. Ya. Toi Ariisi nonye twanjite muziki yaye. Bande ntukie tukabane bahati. Yoko murano bosio. Tumumanya ngakyakorolekana. Asa abantu bataroje cyo Ariisi Osababu. Tweresa ngaso ngakyare korolekana twange pikicha. Yo mungwano yo. Biamono. Ariisi. Eruoti yabo girango. Igarenge omonetu ekibonge. Oibwenere to mumura. Oagete ekogingira biyaiga, tukigoro biyaiga, esuti yaye biyaigo. Lakini tai yaro takabekire. Takabekire tai. Lakini no muntu lende ya oisaine. Na isaine no mirimo ya na isaine konyakora. Igo yo tamete biya omorre bicha ya na bakora munagete ka kenyosi twakoroke kororikare. Erori na gita. Agete. Mutu renge no manene rambuye to mutu. Agwa to mutu manene biga. Nabarenge omumwamu biyaiga. Ngaki chingwana cyane bucyarenga buno muntu muna gwakere cyase cisani gaiga. Kero kukuona nera bokora uno muntu yo ne ngaki chingwana cyarenge. Asense mo ya neje ndatebe nga. Ariisi narenge talented ni musiki oye. Nabare kugamba, gakwamba nakwamba moko mategerera. Igo no muntu rwa dress egento okuga kweri. No nyekera uji wake sani ye. Na alemete. Dali gukwana muntu urenge ko boga iga. Omuntu urenge street ga gukwana. Na ndo urenge street ne gasi yaye. Enje ntu amanya na matuka mange. Muna na bete skipasi yali. Abo manyete. Na bete skipasi almost 15 years. From 97 up to 2020. Na rabeto. Igo Ariisi na manyete ni na mayete kujiboe mono lakini na mayete. Tu amanya ne biya mono. Babo ngira bonsi. Ngero bwanali ngira bwanali mumurumu abantu akorere gasi nero kuri kupita anali obere kondakita namwatoleta ongera etingi natoira pita anali timaringa tena bondo ngamba atoire ekiara bono pita anali nabo bandeterete ngomuruotie atero pita anali ni garo yo mwabo nya ongera Christopher anali yo mwabongera oyo mwabongera enda yamo onge pita nero ngomonene ongera nero moke bone kera bacha ngata kumanya liba kongera bonali abande babutingo banyora bono linkare kera Ariisi achaka kurwara nkwanyo tilipotu nurwali ko chikomoro no bona abwar no naga no ne kurwa views ya ne muna terete tingieti arwarte ne digieta lakini agachire na arobi karwarite muna wona nginyori to teri ne twagachire kurukuka hoteli nsari no korali ese kwende yarenge otisiense mali aisi to kaberi chipasi kusire kishali kwa maeto no maete gali chakandikire il kabisa ese chakachire yarenge bona yataguru muna yataguru chakandikire muina onjo keiga asine no pake kurukuka kambaka sai hoteli yarenge no twakande twamugore ndagira engaki ibona arwarite ari gocha egari gukarangirwa magena na amavuta ya brubandi tari kuri mavuta ya kawaida asinge jaga tainge singe program yenda yaye akunyira amavuta ari gukarangirwa brubandi yo kimbo haya dito ina tu awata kimbo cowboy chips I think you chips ya ingere na Ariisi abwate special diet abwate special kiara kagocha ntu amanyete bono bwana wata ngari ruoti mukarangira magena abwata toigane toast lakini ukarangire amavuta cowboy. Wow. Kera kwegwete buna choni Ariisi Osababu osirire. Akikwegwete. Na igwete go besana. Lakini waje senge jigasi cyabanyene ntucyeti go cyoro. Anaende bari bagite ko moro abange mbamuroji. Kyaro mondo kwa korobera. Abande bagayiko kasi ni anere gaiga yarobera gaka satisa. Ataramorra karabone ngirana. Ekiara abante bayikire. Paka narienga kiyi paka mna bate bete uri orengo abante bari gotitikana batete komoro lakini bone nyare kana to kumuikera eri yogiri ara acha basigari bari ngo bari ndeta abante nari monyo njo kure bari ngamo orara abwiye sani baratenga bakira lakini Ariisi abantu mbaje to sana ndende muntu ento bono to atumeta magomba itolende kiera ntware kwikirana twensi abaito mbaje to abakoli merimo ntware kana twensi lakini ne gwete bobe kero umusiki choni Ariisi Osababu konyotegerera
27 years later kule nimesikia bono ngakiora tebe nakikina nagote bikuruma gagu message musiki uri obwate iyere ya iguru mono kobwe message ya bono kiare message ya bono na bora echisani kindo tarigire na bana abantu bagotengo goje ore ati gotrato message ngi ya bono otegete sani iri mokurire na bana bonse nyomba iyo bono eso musiki bwali sinubwata no bwata masikani gende getangani aende no bwate message etagote yewo se miaka 27 abande babugeti ya asiriro tanyinyora sani iyo lakini yari sino kuna kunyinyora abakona baka bono manyete incherie teri Biransio nari gore since gosian and it's an honor kokorora ande go isanza naye ono sene toro tigo ka corona 92 mimi ngai kwangani kidare ngomoke sana roche na isaransi na erero because I think no gendo te ya bantu ngaki njengor ku Biransio umuro mwa Kennedy Nyanchwania immediately sani nige ko Biransio akote uri Ariisi aterete basi otoro jina no manya karte kusienge na wajira ngo ngambia kiari ni na manya kanire gusi andrende esenge jona tutwarwe twabe twatakete message iyo ina kobo yana gotonyola na kitarse kwa na ateti Ariisi ochontere no mugakanere twana konyole message mwana kumonyora Ariisi akerogota jisani kinde kiari choni Ariisi Osababu okora na bwati usiano fulani ni chinderebe chechigali chiconductor chechigali because na tere kisani kite chechindereba kimoko gende kebengi na tere kebengi na orio kebengi koma to akorro montere boitro mbono ali kebengi no ali bakabono kebengi no ali kanye no tangale kina manyana obisi ali otari ko gendi gali na tere kebengi bono eseli swali kwamboli ngali sina bwate usiano na kina gote inga Ariisi no muntu uri kubanga ibintu byaye na endo muntu maite na kwa na abantu no chobo mubenaki na maite na ku upload baka mwaigwana igo nchimuna na amenyete na Ariisi matukai na bete na mumanyete tindo jingo Ariisi muntu nali baetanete ekiano na chiko chitrebe chacho komorra chiarwanira nga eruoti tigechega inche ngoire ruoti orojo bona uraja ga sene takiro muntu atensene tanta gete igwete ri osalia ndiri igoryo salia ri agondra rigia saba igari isi eso bwenge sinya sa mubeka sagia no muntu linge bwa abantu na maite muna kwa na abantu yewa abana mbachite bakaiburu muchoyo mukabaro ka Kennedy barona bana murumi ndo no ali yewa Uru Kennedy na robona iga etu abarugete ndugu yani anyate twins oyo makaru Kennedy ikiari garu Kennedy Julius Kennedy onsase Julius Kennedy onsase amarita berige songo ya berige songo abwate bono yo ndugu yani karu Kennedy no yo mo Julius amaruga Julius lakini unfortunately Julius na asirere bono Kennedy no wale kai pole sana basi bono tianda kubotura chikokora nubwate chibicha chia Kennedy andega iga ebichane no bono na ligiri getambulizo kia sana nje nakabwate kia Kennedy na kirigiri sana bono endo nyenya gwokante bigoro angana agendo mungina ndigiri ebicha yae nero kapisero yakire tange echinjire chita injira kawa wanyori hi good iyi sire kitwebete kitwebete njiro bon ikaganga yale bona iga oyongene nero yanda beke birore yanda beke birore ya kita maiso por na ende wana mai oyo no mwana oyo enero to llega ali nere egari nere ya toke bicha oyo bona endabi ya bona oyo bona tuage te Beyonce tiebio na agete na arabwate twende sana insurance oyo ga no numero yo yona jeta na kamena ro na family yana nero yotenina oyo kai
Neroyo. Bana kumbali kwa. Wono morore bia wone tiba no murugi ona. Neroyo. Neroyo ine gigana yare. Ah, liro bali irira abantu bono. Eh? Wona kana kama oyo no murugi onero bono murugi kraro ya ngomoke kai wona onero mwana no monene oli myaka nenga wona 33 years kai nero yo bado ali na basani oyo no twakore gasi komo no ari oyo no yose ita oyo no murugi one oyo ninje watu itwalenge vijana abukarerio lakini kora mwa bwato bwanjani sana oyo kera kwetana nga affected tiara amyaka emenge sana bona bana agete nejiga gikia to nyina na ote ya ara irense egwachituka nyerikia no ugai ukibona na tirimbo kitamambirende ngateri ngata kore siba yerete ena ote to nyina na igetero ko ngate ngatirimbo kabona bona kana nyoru no mojari nkaira na bona ukachakora kwata ngatia yerete ngate kore kigwa yerete munaria ajeta kauma ajete kyange jonsi pio egatigara gapisi ya nebikoro tubiaye ense egatigara areko no gutara bakakari moja ensa anjete kubeka ensa sana bona be ya togete moja liko no gutara kyange jiro nyiki ajete jonsi pio kibisi eje atigate ona lakini karabuga tomorero atama mondo tayo ochite ko mara sana ya butuko sana ya butuko yes ya ringe butuko sana ya ikiare basi ya kuruma Mombasa ya ariko ruosa 12 ya mara wao dakika Nairobi around saa 6 saa 7:30 bona ko bako yari yaringe saa 8 chepsiri ngamanya ko irana kanda ngaka chiki chejirende ngajikora gwateri ni swala yansira kintu kije diko faulu egari yaringe ya Tanzania erori yaringe ya Tanzania bona ko bwata mama ye chin swala nsie kabako basi abagusiba minto na twage chagete bono twage korire nigo tole nsemo yabage tutu marani kiareni tole na Biransio nere mumuromu abo Kennedy Nyanchwani bunesani eli egotera otetebire story yamabera sana omusawo moke mono emyaka 24 konyora atara nyoma abangire achire bwaga achire nyomba agenda ale ntomo subati lakini bahati mbaya agakwera aliche bisiri asa chali ya para gari ya mabuta ya gwete kera kogenda gukonya abantu bari basi gari ile kabwa tomorero ekamukorera Kennedy igabo. Thank you so much nyasaba sesenie nyasaba rende keep enjoying tokendre kubaretera chisani chinyinga chacho ni Ariisi so bujiri atana toko chango toko nyakobariki tu abanyora please subscribe share like comment tutigere comment kera kwa watchiri muki comment tukisoma we feel motivated kubaretera story chinde. Thank you so much. Asante Biransio. Asante sana Senator. Thank you. Biamono so kontarira na karibu litukolinde. Thank you so much. Dali elitangani. Yes, how are you? Biamono. Thank you so much.